Azul. Tessuli temlilit i d-yellan tameddit-agi n wass n ttlata, 12 ɣuct 2025, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt iwumi qqaren Emirat Club, s lexsara terbaɛt n la JSK, sin yiswiyen ɣer yiwen. D lexsara tis snat i d-yeḍran i terbaɛt n la JSK dihina di tmurt n Ṭṭurk, anda tettkemmil stage-ines i yebdan ass umenzu n ɣuct akini, ara yessalin, ara ifaken ass n 16 ɣuct akini. Donc, akka gar-aneɣ taggara n ssmana-yakini. S yiwet n temlilit nniḍen, tis rebɛa, tamezwarut terbeḥ-itt terbaɛt n la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, snat atan texṣer-itent, neḍmeɛ taneggarut, imahat ad tt-terbeḥ terbaɛt n la JSK. Texṣer ass-akini terbaɛt n la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, iswi i d-yewwi i terbaɛt n la JSK umyurar umi qqaren Tictic, mazal ur yettwassen ara di les rangs n la JSK jusqu'à présent. Donc, texṣer lexsara tis snat, d ayen imahat ara iqellqen imferrǧen n la JSK, yettabaɛen tarbaɛt n la JSK, imi nutni nwan mbeɛd avec les recrutements i d-annonsin d wid ara d-rnun, imahat la JSK ad tuɣal ad tejhed kter deg ilindi anda tfuk deg umkan wis sin tilɣuɣa. Donc, d acu kan ara d-nini ɣef temlilit akini, pas grand chose, xaṭer la page officielle armi d ǧwayt 6 ur d-tefki ara kra, la composition d'équipe, la quoi que ce soit, anwi yuran, anwi yuraren ara, menɣir kra n lexbarat i d-iwwḍen sya u sya d les supporters i yerzan ar dihina, donc i ten-id-yettaken i les pages i ufi qeddcen, d nutni i d-yettaken akka les compositions d'équipe, anwi yuraren. Donc, la JSK nettat tefka-d kan kick-off, tura s tegnizit i thedder terbaɛt la JSK, kick-off, half time, c'est-à-dire la mi-temps, texṣer la mi-temps yiwen yiswi ɣer ulac, full time, full time, c'est-à-dire ifuk le match. Donc, la mi-temps texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, di taggara n temlilit texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. Lexsara tis snat i d-yellan dihina ɣef tlata temliliyin, yiwet terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac. D acu n lexsara-agi texṣer-itt gar terbaɛt iwumi qqaren Emirat Club, tella tetturar i première division aseggas-agi iɛeddan, d acu kan tṣubb ar la deuxième division. Aseggas-agi d-iteddun, tarbaɛt-agi Emirat Club ad tṣubb ar la deuxième division n tmurt tilɣuɣa-agi, n tmurt n les Émirats. Tennulfa-d deg useggas n 69, d temdint iwumi qqaren Ras El Khaimah. Tewwi la coupe akked la super coupe n tmurt-agi n les Émirats deg useggas n 2010. D aya i nesla ɣef terbaɛt-agi-nni n les Émirats, les Émirats, nettat déjà qqaren-as Emirates Club s tegnizit. Voilà, donc, tura, awal ad iseddu déjà di la page officielle, aṭas n supporters i d-ixedmen les critiques ɣef lḥala-agi i tella la JSK. Xas lketṛa n wid i ɣ-d-ixedmen les commentaires, i nekkni déjà, qqaren-aɣ-id c'est un match amical, win iɛeddan, win iɛeddan i t-id-wwin, nniɣ-ak, match amical, c'est un match d'entraînement, ulac fell-as, xas texṣer, ulac fell-as, d ṣṣeḥ ulac fell-as, meɛna amer d lebɣi ad terbeḥ i axir. Ma terbeḥ i axir, xas ulac fell-as diɣen ma terbeḥ akken i axir. Donc, c'est un match amical, lḥaqiqa, d ajawji, d lqis ara tqiseḍ lleɛb-ik ar wanda yewweḍ. Mais ma yella ad texṣer les matchs akkagi, les matchs amicaux, ad neɛlem amek i les matchs officiels ttrebbuyaɛ tmurt n Lezzayer, d tilɣuɣa useggas akkin, en plus de ça, tella tilɣuɣa n Tefriqt, neɣ la Ligue des Champions africains, anda dinna ddu d uḍar-ik, akken qqaren akkenni di lemtel. Donc, voilà, texṣer terbaɛt n la JSK. Tura Zimbabwe, imahat netta ad yezɛef kter temlilit iɛeddan. Timlilit iɛeddan déjà yezɛef, yehder d les supporters imenṭagen, dɣa yehder d imenṭagen, mačči les supporters, surfet-iyi, yehder d les supporters, d imenṭagen, les attaquants, yenna-yas ilaq ad tḥerrkem, ilaq ad d-tawim les buts, ur tettṛaṭim ara, axaṭer match iɛeddan, aṭas n les ratages i d-yeḍran, ɛla ḥsab l'envoyé spécial de Bamis Compétition, yenna-d ratin ma ulac setta les occasions de but, ur tent-id-wwin ara. Donc, ur tezmireḍ ara ad tent-tḥesbeḍ belli sɛant kra n wazal, imi ur kcimen ara, ur yekcim ara ubalun à les filets. Il faut pas être pessimiste, mais diɣenni, tiswiɛin, il faut pas être trop optimiste, mi ara tettwaliḍ akka d lexsarat. Ncallah kan akka ciṭuḥ ad d-tuɣal. Tura championnat atan yewweḍ-d, yettɣawal-d championnat, surtout le match amezwaru contre l'USMA. L'USMA, ilaq ad teẓrem diɣenni belli yetteddu lhedra ass-akini dɣa, belli d Ben Chixa i yellan i la JSK ara d-yuɣalen d asleɣmay n terbaɛt n l'USMA. Donc, yesɛa une revanche ɣef la JSK, u déjà yella d l'entraîneur n l'USMA, atan ad d-yuɣal. Donc, le match i d-yetteddun contre la JSK, d akken i d-yenna Ḥusin Ayt Ḥmed, aṭas n la pression ara yilin fell-as. D'une part, l'USMA, tis snat d Ben Chixa, tis tlata tarbaɛt n la JSK, atan le stage-ines, deux matchs amicaux, texṣer-iten, terbeḥ kan ay yiwen. Est-ce que wis rebɛa akken i d-yetteddun ass n lǧemɛa, est-ce que ad terbeḥ neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Nekni ixuṣṣ cwiya en matière de communication, xas tettak-d la JSK, tettak-d la page officielle, kra n ttṣawer akkagi, meɛna neḥwaǧ ad nwali quelques commentaires akkagi, anwa i yuraren la première mi-temps, la deuxième mi-temps, les remplaçants. Aṭas i t-id-iṭalaben i la page officielle, ṭalaben-t-id, nnan-as ilaq ad aɣ-id-tessakem cwiya lexbarat ɣef wid yuraren, ad nẓer anwi yuraren, xas akken c'est des matchs amicaux, ilaq ad d-binen. Voilà, donc, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef wayakini, ur ttṭewwileɣ ara fell-awen aṭas, c'est l'essentiel kan. Donc, la JSK texṣer le match-ines wis tlata, dihina di Ṭṭurk, anda tettkemmil le stage-ines, ama d ass n 16 ɣuct akini, 2025. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.